How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Apostle will hear of this. Guys, welcome back to another video with the only girl in Cape Verde. And I know say some people, they go dey wonder, where Grow with me for Zia, where for Zia? This is Zia. Yeah. And it's not easy to see. You have to cross seven mountains to see this yam. Yeah. I pray this year say anywhere our leg go carry us go, we no go see favor for there. God no go allow us go that place. Yesterday, na so I comot for my house, je, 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 je. Say make I go buy something because I need to eat some African food. I want to eat, swallow something like soup. As I reach the place wey I wan buy the thing, na there they for introduce yam for me. Hey, God o. I look ground, I look up. Yam, is this you? He say yes o. But again, I check my pocket. Pocket no gallant o. I know say Christmas just new finish, and this January na 90 days. E no dey quick dey finish. For this yam, I must do, I go pay. Una know say I dey always dey tell una, I go pay no dey go cheap. You want to use because of credit to go and kpai yourself? Go and kpai yourself now. See, they go only carry you go court, and judge go say, how can you pay? You will say, okay, okay. For now, I'm not working, no. They will say, okay. When you go start to dey work, you go say you no get any idea. But at all, at all, na which market? I fit dey pay like 30 euro every month. The person go say, no, you cannot pay 10 euro. Why you go pay 10 euro every month? The judge go tell her say, don't you just heard she or her or he say she does not work? Where do you expect her to get money from? Case don close. Is it the reason why when you wan kpai yourself because say you dey owe somebody, you gotta carry the prepare? Me, Grow with me, I cannot carry the prepare because I'm holy credit. Never. Oriosa Goma. Yes, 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 yes. If you no get heart for this world, you cannot live am o. This life come with task, and na those wey be say they get strong skin wey be like kpomo cow head, na they go fit live am. Now I tell my aunty, I want to do I go pay. I go pay no dey go cheap. Yes. Although I always give people my word. So when I say I want to do I go pay, people will be happy to say, okay, just come, even pack everything, pack. Don't worry, don't worry. But you don't know say this time I want to do I go pay, and this I go pay because it's a January. I will off my phone. But this year I go eat am. My people, this, I mean, I don't want to do a currency convert o. If I do currency convert for this yam, una go put una head for head like this. Una go dey run, dey go, dey run, dey go. It's really expensive. It's really expensive. Now maybe sometimes I go dey see all these people wey be say they dey live for Western world. They say, I buy yam 10 euro, I buy yam 5 euro. Where do you see yam buy 5 euro? They dey see yam on 5 euro. No, they no dey see am. This is why I tell you so. This one, yeah. See, no, I don't want to mention the name. No, no, I don't want to mention the name. So that you will say, okay, this one, na, yeah, yeah, yeah. This one na food, like things, clothes. Na wetin dey finish our money for. Na make me I no get money. Yes. Na make me I no get money. So, my people, make una help me. And una see this yam like this. And I say, you get the wonder. This is Afia. You buy yam like this. No, I did not buy it yet. This, the moment I come yesterday, I did not cook again. Then I drop this. Wetin I want to cook, and I cut it, I boil it, and I use it to eat oil with onions. Yeah, yeah, yeah. But I say I cannot eat this yam finish without I not tell my people, because it has been long. I don dey crave for yam. I no see. I always complain. Even to the yesterday, I was telling my son, say, I know say there is a lot of yam at home. He said, how can I get the yam? You cannot get it to me. It's like this. It's hard to get yam for person. This road, e be like a snake road, snake road, snake road like this." I say, "Don't worry, when I come to Nigeria, I will eat yam, but I no go see yam for this country. E go escape me. If you like, make dem sell one 100 euro, I go buy am." Na make dem use am sing. Mi die mu mi yo mama o, mi du di mi yo mama e. E ya du se ogene o, mi a o, uyelo. Hey, God. My people, pray make your leg dey carry you dey go where you go for see wetin go dey sweet you for body. Na wetin happen yesterday. If not, I for not see this yam. See, I no know wetin carry me comot for house. Unusual. Me, I no just dey comot for house like that because I get something doing at home. Eh? I just carry my person go kete, kete, kete. I no know say na this yam na dey call me. Eh? See how yam big. Ah, ah, ah. Me Favour, I eat yam here o. Ah? See how the yam big. And na so the yam sweet. Yes, let advertise yam because you don't know. They say you no go know wetin you get until you no dey see am again. Until you no dey see am. That time when we dey village, wetin dey use yam take dey do? We go farm, we go boil yam. We go carry big yam. If we dey fry garri, we go carry big yam, throw for inside, we go cut am, use oil. Know how long when I don eat yam? And when you even see am, the money wey dem call am for you. This money wey I take buy this yam for Naija, e go reach you take pay your 3 months house rent o. Yeah, let me just tell you, but I will not mention the name because you know it's high na. It's high. What do you think? Okay, so okay, okay. Na so e be. So anything wey you get, eh? Cherish am well. Enjoy am when it's last, because time go fit come now, you no go see that thing again. You go say, "Ah, ah, no be this thing wey I just dey see that time?" Because time don pass, e no dey where you dey again. And you go, before you go see am. Na wetin happen to me o, and yam for this travel wey I dey. I no know whether the story enter or e no enter, but if e no enter, manage am like that.